Bɩ d pʋʋs taab ned woto to ne Wẽnde. Tõnd miime tɩ yãmb labsame n da zĩ gẽgr wakat kãngã ne BF kibe wã wakat la woto toone tɩ d na n wa tall taaba n tɩ taas taab rũnd kãngã ne daara kibɛ zuraado. Yaa rũnd kãngã ne dara la log tɛɛm sẽndika b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ sĩnd sã wã, b na n kẽ gẽ pʋga rasem a yiib tõre. Tõnd tʋmd n taasã yiime na n karg n gese tʋʋmd alkar sẽn ta zĩig ninga. D na n wa talla taab n kẽng tigum katolik n wa n tɩ wilg yãmba tɩ cardinal Philippe Ouédraogo zɛka koɛɛ sẽn kẽd ne paka wɛɛngẽ wilgame tɩ tʋlsmã yaa tɩ tẽng fãa modge n maan pʋʋsem tɩ mini wã a ka ta ye. Dẽn sãn-biisi, tõnd kibe wã zurad na n yɩ woto ka le kane d tõe n wa taasɩ la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yelme pʋʋsmã tɩ yaa rũnd kãngã ne dara la log tɩ yãmba sĩndika b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ sĩnd sã wã, b na sɩng b rasmã yiibã gẽebo rũnd kãngã ne yibeoogã. Ministɛr ninga sẽn geta laafɩ wã yelle sẽn wa n tɩ yɩɩda secrétaire général la b na n yiime n yuug n gese tʋʋmdã alkar sẽn ta zĩig ninga. Kaan wã yaa bɛɛ la vẽelse tɩ log tɛɛm kẽera n yi n na n tõog n tʋm wala tʋʋmdã wotone wã wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ yaa neba log tɛɛmba gos neerã sẽn dɩke n na yel n tɩ log tɛɛmã yi a ra tõoge n yɩ zaalem ye. B le wilgdame me tɩ log tɛɛmã wotone wã b sẽn dɩk tɩ b na n ges tɩ grɛɛbã ra tõogẽ wa ne wala sãanga bao neb n na n paas b sẽn boond tɩ stagiaire dãmba. Leb n wilgda koɛɛ-koɛɛ me tɩ sẽn kẽnd n tẽn-gãandbã dãmbã wɛɛngẽ b sẽn boond tɩ personnel de santé des forces armées nationales la bãmb me b gosb lame tɩ b na n wa tõoge n kẽes b toogo na yel n tɩ log tɛɛmã yirã tõoge n yɩ wala vɩʋg ye. Dẽl ministère de la santé wã sẽn yuug n gesa wilgdame tɩ bãmb me maana b sẽn tõe b sẽn yãnd bũmb ninga wã a yaa bũmbu sẽn sakd sõsga. Dẽl wakat kãnga tɩ sĩnd sã wã rãmba b sɛga taaba bourse du travail wã na n zĩnd n maan gɛɛla n ges bãmb me tʋʋmdã sẽn ta zĩig ninga. Wilgdame tɩ neb koabg sʋka log tɛɛm koabg sʋka yaa log tɛɛm 15 la sẽn sake n kẽ wala gẽebã pʋg wotone wã la bãmb sẽn wa n tɩ rat n tɩ yɩɩda yaa tɩ goog ne ra gese n paam yel-tɩɩm sẽn kẽed ne bãmb zu-loeesã tɩ ka rẽnda ka wakat fãa bãmb kẽ gẽeb tɩ b tɩ wʋk neba tɩ b wa tɩ pid nin-buiidã n na n tõoge n welge wala zu-loɛɛgã ye. D na n talla taab n kẽng lagm n tar sũur ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛ tɩ ADP wã, Alliance pour la défense de la patrie. Bãmb sega kiba kɩdbã rũnd kãngã ne rara na n wilg tɩ bãmb sũur pa noom ne tẽngã taoor soaba président Roch Marc Christian Kabore sẽn dag n zãk koɛɛg n wilg tɩ n kẽnd ne tõnd tẽngã wẽeb nins b sẽn wẽed b kaan wã bãmb taalgda na-kʋdgã. Dɩl Alliance pour la défense de la patrie wã rãmba bãmb yeelame tɩ rellame tɩ b paam vẽenem gomdã zugu. B leb n wilgdame me tɩ sẽn kẽnd n yirg wɛɛngã rellame tɩ sã re sɩd-sɩda tõog n zĩndi ka n pʋgdbã rɩya na ta wɩna. Sẽn kẽ ne Roch Marc Christian Kabore sẽn da zĩnd Allemagne tẽngẽ wã n sõse ne kiba kɩtbã tʋʋm noore sẽn yaa Deutsche Welle wã n wilgdẽ t'a blɛs kõn-paoore sẽn yaa na-kʋdrã a toor naaga tẽng n soodna rãmb manesem wã. ADP, Alliance pour la défense de la patrie sulla rãmba b ra kosame tɩ b taas vẽnemã zãnga rẽ zugu tɩ b ket n be gũug pʋgẽ n paasde sababa sẽn zĩndi yirgu la arbinda soolem wã b raaba yaa tɩ sariwa rãmba maan b tʋʋma wala sẽn segda. Mam yʋʋra la Umaru Zurengre. Tõnd n yika tõnd dɩka a Roch Marc Christian Kabore interview wã a yeelame tɩ attaque terroriste n maan Burkina ka wã tɩ yaa Blaise Compaoré yaa sabaabo. Bon, la zĩ-kãngã tõnd ka tõnd yem ka yi preuve a yi preuve wilg tõndo tɩ yaa Blaise Compaoré wã ne kɩt tɩ attaque rãmb maan ka wã la tɩ tãng rũnã tõnd ka paam kibari. Voilà, donc sẽn paasde arbine ne yirgu yellã tõnd bõoda tẽngã taoor dãmba tɩ b modge tɩ justice maane parce que mi tɩ na ta rãam koabg la a yoob la wotone rũnnã wã tɩ ned baa ned b na ka yɛl n ye. Donc zĩ-kãngã pa segde. Donc yel-kãng sã la welge tɩ justice tʋma tʋʋmde m tẽ tɩ zĩig to sã na kã le maan yɛɛse neb sã ka paam sɩbg dũnna beoog nebã na n maane la sɩbgrã sã n sɩbg rũnnã sa yãmb na tɩ beoogo rãmbã me na yɛɛsdame ka tʋm tʋʋm kãnge. Donc yaa justice sẽn ka be wã de kɩ tɩ yɛla kɩ t'a paas wotone wã. A Simo Compaoré sẽn sõs Nikiba kɩtbã n teesd ONG rãmbã nusã ka ta tɩ ADP sulla rãmb raab ye. Donc a Simo nengẽ wã, a Simo yetɩ ONG rãmb tɩ ninga get tɩ Burkina ka ka tõe n vɩɩm bɩ a loogã zĩ-kãngã tɩ sũurã pa yɩ noog ye. A sõm n modgame, a sõm yɩra, a sõm n gãda nin-buiidã tɩ gab taa nusi para Burkina Faso n dɩga la tõnd fãa tẽnga bõna yi basb tẽngã wa na sõng tõnd tẽngã kaane b yẽ tɩ b na maana wã tɩ sõng tɩ paam tʋʋmde fo yike tɩ sã ka tõe tɩ sã ka tõe n vɩɩm bɩ yi ne pilotã ONG bõn pilotã sã n yetɩ baa tõnd tẽngã sa neb na n kɩ kom. Sẽn na n baase ADP sulla rãmba sẽn zĩndi kɩtbã taoore avril la kiuugrã sẽn piila a yopoe 2019 a yʋʋmde b bilgame tɩ bãmb pẽgda Blaise Compaoré sẽn gʋls lɛtre n taasa Roch Marc Christian Kabore n bilgdẽ t'a tõe n taasa la sõngre tʋʋmã sẽn kẽere ne tẽngã na gãan bãana wɛɛngẽ. Nasara jat kiba ba to tɩ yam tɩ lagm tar sulingam sẽn boond tɩ Alliance des nouvelles consciences, ANC koay yaa sẽn kẽ ned zamana no-kẽnere mosã maana kibar mi tɩ tɩ buud warem sãn saood laaga me ningd noore tɩ b sã n pa yɩ fo buud wã bãmb sɛga kiba kɩtbã n na n kõp tagsg sẽn kẽnd ne Burkina Faso na kẽndrã ka seto ka n pʋgdbã rɩɛna t'a wɩna. Se yaa ne ANC, Alliance de nouvelle conscience sulla rãmba yaa yɛl wʋsgo la sẽn ka tũud tɩrga Burkina Faso tẽngẽ wã. Rẽn so tɩ b sigl sɛka n na n taase b tagsgo yel-kãensã zugu yaa mark bõnoogo n yaa sul-kãngã taoor soaba. Tõnd sẽn yɩ segda rũndo n na n tʋma tõnd yaa assemblée générale n na n wilg tɩ tõnd gesame tõnd me sẽn vɩ Burkina ka tõnd wa n gesame tɩ tẽngã no-kẽnd la ka lebr be a no-kẽnd la ka lebr be yaa sẽn kẽne yõ-koglgã kaoolg wɛɛngẽ yaa sẽn kẽne koma wɛɛngẽ. Bon, tɩ tõnd me yetɩ na n yãk yam tõnd sẽn yaa kom-bi-biis sullo na n naag taab ka ne n tagse n gese yaa bõe la tõnd me tẽ n kõ wa bõndo wa saglse n kẽer ne tõnd gouvernement wã tõnd goos neera tɩ b tõog n zã tẽnga tɩ yi wa tõnd raaba. Tõnd kota gouvernement tɩ b ning b neng n kẽer ne yõ-koglgã zĩigẽ la yẽ ralame tɩ b paam ligdi ligd-kãngã la tõnd yetɩ ralame tɩ institution ninsẽ wa n ka tar b yõod ne tõnda wa médiateur du Faso wa a ne Conseil économique et social la tɩ b kell n yẽes bãmba la b rɩk ligd kãnga n kõ tẽngã taoor dãmba tɩ b tõog n kogl nin-buidã yõa la b tõog yɛsa n na yɩ tɩ nin-buidã tõog n paam rɩɩbo. ANC rãmb kõ yel tɩɩm sẽn kẽede ne bala tõob me n paase. N kẽed bala wɛɛngã yãmb nem tɩ depuis n dig yʋʋm piig woto n yɩɩd yʋʋm piig woto yʋʋm nan ka zĩnd tɩ tõnd étalon wã ka kẽng Coupe d'Afrique des Nations ye la rãnda woto wa tõnd wa mikame tɩ neb sãn paas équipe sẽn teed n tõb kanda tɩ la piila yob moasã leb pis la naasa tõnd étalon ka tõog n na n qualifié tõnd get yaa bũmb yaa yãnd n kõ tõndo la leb n yaa sabaabo na yɩ tɩ tõnd tõog n zĩnd n tags n gese yaa bõe n kɩ tɩ étalon bala rũndã rũndã wã ka lebd yaa yaa rẽ so tɩ tõnd yetɩ ra la b gese n lebg n teem équipe fãa zuɛɛmbã n bao kam ninsẽ sẽn n nan wa paalmã ne sẽn nan be tõnd championnat national pʋgẽ sõa n mi tõoga ning équipe pʋga la b leb n ges administration pʋga la tɩ yetɩ fédération burkinabé de football la neb n be be tɩ tʋʋmã ka lebd be tɩ b yãgs bãmb me n bao neb sãn mi tʋʋmda n tẽ tɩ tõnd balla paam pãnga n ning tʋʋmdã taoore. Yaa tẽne wã raare avril la kiuugrã sẽn piila nu wã 2019 a yʋʋmde la ANC sulla rãmba sẽn yɩ n na zẽ koees kẽensã n taasã. Lebga beote n bugum taam ne ka le ka ne pa kolem na n pa ka kolemse Burkina Faso yaa sabab tɩ cardinal Philippe Ouédraogo bãmb na zẽ koɛɛga b wilgdame tɩ bãmb daabã rãndã wã yaa tɩ nin-buiidã tall pʋʋsg kãsenga sẽn na n tees neb nins b fãa gilli bi-beesã sẽn yõg tɩ be b nusẽ b tall pʋʋsgo n tees neb nins b fãa gill sẽn maan b kɛɛlem n tẽed ne ka neng rãmbã sẽn kẽd zamaana n kẽesd d sũ-sãang wakat la wakat fãa wã la bãmb datame me tɩ pʋʋsga rãnd kãngã yʋʋmdã sẽn kẽed ne n paka pʋʋsgo bɩ d modge n pʋʋse n sa tɩ minii wã ka ta ye kaseto cardinal Philippe Ouédraogo. Tõnd yeelame d zamana sẽn tar leng lenga pĩnd n kula lilg yaa rẽ so tɩ d yel tɩ d me sõngd mens tɩ Wẽnd sõngdo b sigl pʋʋsga la b maan bũmba fãa tɩ ra zʋʋ minu ye ned fãa paam n pʋʋse la a leba yir ne laafɩ tõnd pa bõosd Wẽnde tɩ sabab kẽ sʋk ye le kotame tɩ d ma n pʋʋse neb ninsi aya b sẽn yõka jadis rãmbã sẽn yõka yãmb mime Djibo Curé wã bee b nusẽ n paas mon pɛɛrã yee b sẽn yõke yãme toadgã zugu. A sɛ reb sẽn yõke Mali toadgã zugu sika sobabse n paas neb sẽn da kẽnd tʋʋma tɩ b yõge fãa yaa zu-loees ne do tɩ m kotẽ tɩ d fãa mao n pʋʋs b yĩnga tɩ Wẽnnaam sugs n kõ-do tɩ b sẽn be b rãmb nusẽ wã b sugs bãmb me sũyã tɩ b tõog n paam laafɩ. Kotame tɩ neb wʋsg maana kaalem yʋʋmã noore yaa sodaase police rãmba gendarme dãmba yaa neb b sẽn kʋ woto zĩis ka tɛka tɩ yirgu tɩ arbinda tɩ fara sẽne wã yaa goabg la rɩtgo d kell n tik semaine sõngã n pʋʋs b rãmb fãa yĩnga tɩ Wẽnnaam zoe b nin-bãanega la b rɛɛgba b rĩungã pʋgẽ la pʋʋs b nebã yĩnga la pʋʋs kʋʋdbã me yĩnga tɩ Wẽnnaam tek bãmb me sũyã tɩ saam-bid la ma-biirã wẽneg n kẽ d zãng fãa sʋka. N baasde d yeelame tɩ nebã n bas b tẽnse n be zĩis ka tɛka wala arbinda zugẽ wã bagsaalg zugẽ wã sẽn tara a nug bũmb n dat tɩ d sõngba yãmb yen kɩs wakats rãmba tɩ d mi d sẽn maande tɩ d paam n sõngba tɩ yẽ me yɩ kaseto pak kibsã yĩnga la d maoomã sã n pʋʋse dũni wã laafɩ paoong yĩnga tɩ Wẽnnaam kõt laafɩ saam-biid la ma-biiri zems taaba Burkina zamaana d naag taaba ne sodaasã buud toor-toor sẽn sõngd ne laafɩ wã pidsg wɛɛngẽ tɩ d naag taab n teel taaba tɩ Wẽnd sõngdo tɩ d zamaana sɩd yɩ zamaan sẽn mi Wẽnde zamaan sẽn waoogd Wẽnde tɩ d zamaana yɩ zamaan sẽn mi ninsaal vɩɩm sẽn dat n yɛɛlga zamaan sẽn waoogd ninsaal buud fãa vɩɩm zamaan sẽn yaa laafɩ saam-biid la ma-biid zamaana y zãng fãa Wẽnda ning paka kibs bark n kõdo y zãng fãa Wẽnda taasd pak ne laafɩ Wẽnda ning Burkina Faso bark n kõdo Wẽnda ning y zãng fãa bark n kõdo. Amen. Delle nan tala taab n kẽng kũnde daoorã sãnemã koend sẽn yaa bũmb tɩ yʋʋm fãa Burkina Faso rɛɛm-dɛɛmdbã ned fãa rata sãnemã koende n vʋ n kuli tɩ lebga beo tɩ n bukum taamde avril kiurã sẽn pisi la yoob sẽn wata la koende daoorã na maana zamaana palais de sport yaa sababa tɩ neb nins fãa gill sẽn sogl b tʋgem kãngã b sɛg kiba kɩt ba wilgame tɩ rɛɛm-dɛɛmdbã sẽn na n yi zamaan zẽng wa na n yɩ wʋsgo n wa na tõnd sẽn da zoe n tar gãndaar ninsb ka na tɩ b tõog n deeme neb n wilgda koɛɛ tɩ n kẽer ne nin-buiidã vɔtã rɛɛm-dɛɛmbã tãabã b sẽn yãk Burkina Faso ka tɩ ka gũus yaa bãmb sʋka ned a yem na n tʋk sãnemã koend n vʋ n kula wilgdame t'a fulobe zoe n bee taoore n tãsẽ ka n joofo n teesdẽ t'a na balum pʋgda t'a man lengani na n pʋg woto ned na n babsa commissaire japres tɩ baga soab n gãta baa zug tɩ b sõnga ne laasbo tɩ bãmb tɩ kõ tõndo vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Rõnda kũnde wã Wẽnnaam sã n sak n na n yɩ avril la kãngã rãmb pis la yoobe na n yɩ palais des sports tõnd yẽ dɩka contact ne artiste dãmbã fãa n na n yɩ b kẽrengẽ wa reem ne artiste burkina be rãmbã tɩ tõnd bos ne-vɩɩra tɩ b wa tɩ yãmb meng mi tɩ rãmbã yiibã contexte sécuritaire lebga kɩtame tɩ yãmb sã n na n wa reemẽ dẽnda fui yãmb sécurité wã maan b tʋʋmde nebã sã n wa pĩnd bala rẽ fãa yɩta nana tɩ b get tɩ nebã paam n kẽ pĩnda yãmb meng mi tɩ kũne yaa dĩne tɩ rɩɩbã sɩng pĩnda tɩ wa sã wa na n sɩng retransmission en direct en télévision RTB bɩ dĩne wã saame donc 21 heures na yɩ retransmission en direct tɩ tʋʋmdã kell n yɩ nana la y sõma sã pa rẽ tõnd me sẽn dɩk disposition rãmbã na n kɩtame tɩ décor a wɛɛngẽ rema wɛɛngẽ artiste rãmbã ne fãa plateau artistique na n kɩtame tɩ nebã sũur na n yɩ noogo donc tõnd ratame bal tɩ nebã wa pĩnda la b sak sécurité wã sẽn na n yet b maan bũmb ninga wã tɩ fɛta yɩ ne. Aywa nan tɩ d sã n ne tʋmdã taoore m tẽdame tɩ commissaire ja presse dalg n yeelame tɩ nin-buiidã la boonda ka nin-vɩɩd ye aywa delle d na n sãaga ned kiba wa taoore tɩ d na n talla taab n kẽng zãma zẽng masã tɩ yaa yʋʋm piita la wotone vɛɛsdbã sẽn vɛɛsda n dat n paam tɩɩm sẽn na n tõog n tɩbs weoogã b sẽn boond tɩ malaria wã dell masã ne zu-noogo ne paoongo tɩ b pabga tɩɩm sẽn yaa vaccin buud wala yãmb sẽn getã n na n tõoge n zab ne weoowã bãaga t'a. Zãage tõnd zamaana tẽ taab tɩ pa li wa yʋʋm pʋgã tõe n kʋʋ neb sõor sẽn na n ta million pʋs-sʋka. Del tẽeda taab tɩ tɩɩmã sẽn paam woto n tʋm ne rũm-yãnglg ninga yãmb sẽn get wotone wã, a yaa bũmb b sẽn na n sɩnga Afrikaanẽ. Del yẽ wã yaa bũmb sẽn na n wa sõng tõndo tɩ tõog tɩ weoogã bãaga wakat la wakat fãa sẽn kẽesd sũ-sãamse tẽmsã pʋgã ba tõoge n kolg wala weoogo. Kala tõnd na n yal sed gota naabã Wẽnnaam tɩ sẽn wa n na n tɩ sãam zĩig ninga bɩ naabã Wẽnnaam tõe n malga b toore. Wẽnna leb n kõ tõndo wakat sẽn wata.